Tabata un dia hopi fructifero, hopi informacion. Oradornan cu conoce e materianan cu a wordo treci dilanti. Nos tabata tin tambe, nos tabata tin honor di tin e presencia di Minister di Labor tambe aki nan. Nos tabata tin oradornan cu a papia riba e tematicanan di Arbowet, ley laboral, cambionan cu a bin den ley laboral. Nos tabata tin CBS aki nan, dao tabata teken. Nos tabata tin por lo menos shete orador sigur cu a papia ariba diferente tema cu ta al caso. Pasobra mane bo sa Brian hopi tempo nos hendenan a keda cera pa motibo di covid, bo sa e crisis ke koni, pero awor aki nan nos sa cu a bin hopi cambio den leynan laboral foral anto cu hopi hende no ta altura di nan. Y tin hopi situacionnan cu e hendenan ta hambra pa informacion. Anto nos a bisa e ta prudente pa nos informa primordialmente nos delegadonan di kico ta pasando y kico ta e informacionnan corecto cu nan mester haña. Y nos a keda hopi satisfecho como directiva di sindicato sta pa e manera con e, mi ta bisa, e seminario, e conferencia a bay. Tin basta cambiosnan, e cambiosnan nos a traha beleidsnota, locual ta e parti di seguridad, salud y bienestar na pia di trabou. Esey a wordo entrega na Minister di Labor. Anto el a informa cu ya pa otro siman nos lo reuni pa cuminsa wak e cambiosnan cu mester tuma lugar y tambe e ultimo ahustesnan di e ley laboral, e Arbowet, cu ta na Directie Wetgeving, pa despues e por cuminsa cana su caminda por fin di bay Raad van Advies, bay Staten, Parlamento. Anto ke ora ey nos por wak si ya na november nos por cuminsa implementa gefaseerd e parti di e ley laboral. Tambe teniendo en cuenta cu e landspakket cu ta pidi nos cierto ahustesnan pa e parti di e sector laboral. E delegadonan ta mihó informá awor ki nan nos tin tur e presentationnan ku nos a risibí for di e personanan ku hasi esakinan. Anto awor ki nan nos ta bai email pa nos miembronan, nos delegadonan. Anto e ora nan den na nan turno a nan ta bai sparte rònt pa tur tur nos miembronan. Do bon informá di su derechonan ta importante? Hopi importante. Prinsipalmente promé di sèptèmber aña pasá e Kódigo Sivil a konosé sierto kambiosnan, anto esei tambe ta hopi importante, tantu dunadó di trabou i tantu trahadónan nan por ta bon informá.